MCA wa Mwanganthia Njuki Mugambithania na abithurite akethirwa akibangania kureta rwaria mbere ya bunge ya Meru akienda watho kurikithua wa wandi kugwataga nusu ya mbeca cia ugoti imocanitie. Augite wandi yawe ya Mwanganthia ni imwe ya wandi iria yocanagia ugoti umwingi muno kiri thirikari ya Meru, indi bamwe na ugu batithiritwe makigwata mirandi ya uthii na mbere. Augite wandi ino ina thina imingi iri bukuthukanga kwa barabara na nkinyagia gwicura kwa runchi ri kwina makondoria. Mutigi Kare ataririe. Mwanganthia ni imwe ya wandi iria ciuthuranagia kigina gikingi kia ugoti aja kaunti ya Meru. Ijite migambo yakwa ni Mutugi Kare, indi ni MCA wa guku Njuki Mugambi, uria ukuuga gitumi bothuranagia ugoti bubwingi ni uria wandi iri na marandi jamaingi jaria jatumaga maiga jendwa na njira inene, na kou akiuga akareta muswanda mbunge ya Meru jwa kuuga kigina kia ugoti kiria kiuthuranagua, nusu ya kigina kiu igatigagwa wandine kuthithia mirandi ya witi na mbere. Akiuga thirikari ya Meru ikamataga kigina kionthe, igeta gutongia kungi igatiga wandi iu iri ntheri. County government ijukagia mbeca, igeeta acio kuthithia kungi, batu gwetu gutithithagua, na tutitikiria uu. Manjiria nandi uu ndi Njuki ntitikiria uu, tukathithia mucemanio na stakeholders, twaranirie, and tuka involve office ya governor, tumwire mantu ja tutijetikiria tutua gukoraita mbeca iria nyingi in the county, arafu ijukagua ciita gwita maendeleo kungi, batwi utikio tukwona. And very soon, ngaikia bill in the assembly, nikenda o revenue yonthe iria igukorektwa, half of it icoka guntu kuria yumite. MCA Njuki akieja na ngerekano, ariuga kinya akethira nibo bari na muthetu jumwingi juria jumaga marandine, njira ciao kagita aka ni cithukangi bunene citigwitirika. Turigua uthuku mono riria batu tugachangia ki revenue na barabara cietu itiumba gwitirika. Quarry dust iriuma gwetu, lakini uti barabara, barabara iria cietu inyingi cia Mwanganthia iti na quarry dust. Na kwou ndiuga revenue iria yuma Mwanganthia, half of it ibu yucokwa barabarene cia Mwanganthia, nontu icio ciuthuku i marori jau, nikenda barabara cietu ibujabuja. Kingi MCA Njuki ariuga wandi yawe ni imwe ya wandi iria nene aja Meru, na njira ciao ni nyingi mono, na kinya kwithira wandi iji iri ntere cia Bogaiti, ni bethagira bakiamukira mugu jumwingi mono kagita ka mbura, na kwou ndagacha ni mirandi iminene kiri bo, iria bethagira bagitia. Akiuga ngabana wa Meru Kawira Mwangaza naete akari ba Mwanganthia wirane bwa kuba ndagacha ithanthatu, iria MCA Njuki augite bataciona mwankira narua iji. Mwanganthia size yayo i 89 square kilometers. Is one of the biggest ones in terms of geographical distance. Na nandi nio i road networks iria nyingi, I should think, in Meru County. Na barabara iu itiumba gwitirika. Miuro iria yumaa Mount Kenya, iria mingi ijite na nthi ikaumira Mwanganthia. Kwou, twendaa so many bridges cia kugwatithania antu. Kwou Mwanganthia, antu babaingi batiumbaga kwaraniria nontu baberwa nguru, bethagwa be different people na baria berwa nguru, nontu ibathurani muro na muro juti na ndagaca. Muthiene ni iromba ria Njuki kiri MCAs ba Meru kugwata muswanda jwawe mbaru ona jureta mbunge. Riria nkeja na mbiru iu, ndibaromba bampe support, nontu mbiji babaingi inya bongwa, revenue ni collectagwa in their ones, in their respective ones, na value yao itionekaa. Nkiripotera nteto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutugi Nkare.